Оскуоланы бүтэрээччилэргэ күнтэн күн билиилэрин тургутар биир кэлим эксээмэннэри туттарар быһаарыылаах күннэрэ чугаһаатар чугаһаан иһэр. Томпо Таатта выпускниктарыгар көмө быһыытынан бу округтан норуот дьокутаата Виктор Лебедев үһүс сылын Томпоҕо уонна Тааттаҕа университет преподавателлэрин десанын ыытар. Тааттаҕа уһуйааччылары кытта биһиги устар бөлөхпүт көрүстэ. Саҥа киирбит лицей уораҕайыгар улуус 12 оскуолатын выпускниктара күнү супту уһуйааччылары тутан олорон физика, математика, обществознание уонна нуучча тылын предметтэригэр чопчу биир кэлим эксээмэн сүнньүнэн үгүс билиини иҥэриннилэр. Норуот депутата Виктор Лебедев көҕүлээһининэн уонна тус өйөбүлүнэн тэриллэр бу консультациялары Оҕолор бэлиэр күүтэн, кэтэһэн, анаан-минээн сылдьаллар. Хас биирдии баал иһин үлэлэһэргэ бэлэм, тус соруктаах уонна билиигэ баҕалаах оҕолору кытта үлэлиир, биллэн турар, ураты үчүгэй дииллэр университет уһуйааччылара. Бэйэм предметпын кэпсиир буоллахпына, 16 оҕо туттарар. Онтон, конечно, аҕыс оҕото лицей оҕото буолар. Лицейдэр бу тохтор физикаҕа уровеннара быдан үрдүк эбит. Үчүгэй үөрэнэ сылдьаллар, билиилэрэ үчүгэй. Билигин ну дальше итинник салҕаан үлэлиэхпит диэбит үлэлээтиннэр, оччоҕуна кинилэр экзаменнарын үчүгэйдик туттарыахтара диэн эрэнэбит. Тааттатааҕы лицей бу десант туох да харгыһа суох ааһарыгар күүс-көмө буолан, итии аһылыгынан хааччыйан, уһуйааччылары көрсөн, икки күннээх үлэ тэтимнээхтик уонна сылаата суохтук ааста. Идэлэрин баһылаабыт, дьарык былаһын тухары предмеккэ сэҥээриини тутар үөрүйэхтээх уһуйааччылар сүбэлэрэ, быһаарыылара биллэн турар үгүһү эптэҕэ. Уонна кэлэн үөрдэллэрэ бэйэлэрэ үчүгэй баайа. Олох барыта полностью решениены хоруйуохха наада. Тугу барытын биир формуланы сыыстаххына олох бал баата үтэрэҕин, ол иһин барытын досконально барытын өйдүөххэ наада. Физика диэн барыта формула буолла дии. Ол онно ынырык элбэх формула өйдүөххэ наада вообще. Ону барытын төбөҕө хатыырга ыарахан. Баалым үчүгэй буоллаҕына, барытын аҕоһун плюс куттардафына соҕуруу барбыт үчүгэй баай буолуо А так СУФУгар нефтегаз үстүнэн дальше баран иһиэхпин баарабын. Виктор Лебедев ХИФУ десана бэйэтинэн улууска тахсарын көҕүлүүр үтүө хамсаныыта атын улуустарга холобур буолар кэриҥнээх. Айан-сырыы киһи аайы кыаллыбат барыта төлөбүрдээх буолбут үйэҕэ уһуйааччылар үөрэх чопчу предметтэригэр босхо консультациялара выпускниктарга төһүү көмө буолар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.